ស៊ូមានព្រះជន្មប្រហែល30ឆ្នាំទ្រង់បានចាប់ផ្ដើមផ្សាយដំណឹងល្អដល់មនុស្សទ្រង់បានយាងទៅទូទាំងទីក្រុងទាំងអស់និងគ្រប់ភូមិនៅក្នុងប្រទេសអ៊ីស្រាអែលដោយមានបន្ទូលថាចូលផ្លាស់ប្រែចេញពីអំពើបាបហើយជឿលើដំណឹងល្អចុះព្រោះនគររបស់ព្រះជិតមកដល់ហើយរាល់ទីកន្លែងដែលព្រះយេស៊ូវWe're giving out clothes to the villagers, and they look so exciting and so happy to receiving clothes. And wow, this is a very blessing day to see they are so happy to receive clothes where we bought it from Phnom Penh market and give it to the people in this community for our evangelism day, and especially this community is very far away from the town, and a lot of kids they don't have enough clothes to use. They don't have enough clothes to wear, so they are so excited to see this is some clothes, and they are so happy. Số xây bong chơi tên nào đấy? Ô, ta lên tắc từng ngôi tắc mến. Bong từng ngôi tắc mến. Tôi cả tay thua ấy. Con prong mà cha Giêsu Christ ngày nay dân tôi không chỉ còn cho mỗi tắc.